Nos percentage di solucion tabata casi 80%. Eh, basta alto. No ta normal. Nueve caso don asina, entonces un di nan so no a soluciona den e aña. Pero kiko, no, kiko ta normal? Cuanto caso boso sa soluciona normalmente? Porcentaje? Normal casi rond mundo mes tambe bo ta yega bani 34% na Wow. solucion. Bon bini den un otro podcast, un otro episodio di podcast di gobierno ku yama Kibo Kemen. Awe nos tin huntu ku nos dos hende ku skouder hopi pisá. Awor mi ta papia hasi wega ku nan di e skoudernan ku tin e strea, boton ku balki riba dje. Huntu ku nos nos tin señor Ray Ellis ku ta korpschef i tambe nos tin señor Jules Hilario ku ta miembro di team di maneho di kuerpo polisial. Bon bini. Bon bini, Haro. Jules, bo t'ei? Danki. Dari. Awe nos ta ban papia riba e sifranan di kriminalidat. Mi ke meni aña pasá nos a papia riba nan kaba. Anto, meskos ku aña pasá i aña aki, mi ta hopi kurioso pa sa kon e sifranan a bai. Ku tin desaroyo. Si no tin desaroyo, di kon nos ta ban deal ku esakinan? Pasobra esei sigur ta algu ku mi ta suponé ku bosnan mes formando parti di kuerpo polisial loke wak desaroyo den dje. Anto si e desaroyo no ta ei anto ora ku nos ban deal kuné. Pero mi ta kere ta bon nos ban hiba e episodio aki hopi to the point. Mi nos no ta ban kuminsá ku kiko di idea, maneho, nada, gewoon to the point. Asesinato. Mi ke sa di bosnan. Ta tin desaroyo, si òf no? Nos a konosé ménos hende a keda asesiná na Kòrsou, si òf no? Laga nos siña mes sigui tin un, ban bisa e ta stabil den sentido. Kere kada morto ta un morto anto kere ta un lastima anto no ta esei nos ke tampoko. Pero e ta stabil un par di aña kaba i bo bisa bo for di Ban bisa aña binti binti nos ta ta eigenlijk no binti binti si ongeveer den aña bo ta mira ya ta tin un bahada kaba. Pero e ta bin dor di covid bo ta kere e tempo ei? Dor ku tur ya toke de keda natural menos hende ta sali. Si nan mi pone asin segun mi na nan mi wak heel even mi ta bisa bo na 2000. No e bisti mi bril. No, tranquil. Tur ta nos tur ta ser humano. Ame, ame siña biba ku mi defecto kaba que mi ta kere ku ne permanente. No, na aña 2017 ta tin un piek di 27 morto den un aña. Pero for di despues di aña el a keda ba. Anto mi por bisa na 2018 nos a mira 21, na aña 2020 den tempo di covid a bira 13. Na binti binti i un el a bira dies, anto na aña binti binti i dos ku binti binti i tres e ta ocho. Aktualmente den luna di novèmber ku nos ta aki e ta na shete. Wow! Kiko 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 a pone e kambio ei segun bo sa? Les ban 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 kombersá un tiki riba e kos ei. Kiko ta e faktornan ku ta pone ku nos sifranan di asesinato a baha? Kual danki Dios ta asina. Nos sifranan di asesinato a baha drásticamente asina. Pasobra covid a pasa, pero e sifranan a sigui abou. Sí. Wak, si ami tin ku bisa, mi ta bisa, no tin niun investigashon, ban bisa, a hasi den e tópikonan aki. Pero tin un par di kos ku bo ta ripará asi, no? Anto, un di nan ku nos por a mira ta e asuntu di trabou. Nos por kuminsá mira ku tin hopi hende ta na trabou, foral den horeka, ta kere konstrukshon tambe. Tin basta moveshon den e parti ei. Anto hopi hende a kuminsá keda leu for di kosnan robes. Hopi di e kasonan di asesinato ta tin te maka ku likidashon. Konsientemente. Konsientemente pa mata hende, anto hopi be e ta relatá ku droga tambe. Bo ta mira hopi hende sta for di e parti ei, bo ta mira hopi ta mas ke mi. Dus esei ta un di nan ku nos ta kere. Mi por bisa bo tambe ku den e añanan ku a pasa ei, ku a kuminsá manera foi di binti shete bin e 2017 bini, bo ta mira tambe ku nos a kuminsá solushoná hopi kaso tambe. Ta tin aña Si mi no erá aña 2021, segun mi, 2022, no, 2021, nos percentahe di solucion tabata casi 80%. Yeah, basta alto. No ta normal. Segun mi ta Manera di nuebe kaso ta un kos asina, enton un di nan so no a solushoná den e aña. Pero kiko no, kiko ta normal? Kuantu kaso boso a solushoná normalmente? Porsentahe? Normal kasi rònt mundu mes tambe bo ta yega banda di 34% na di solushon. Wow. Anto nos yega 80%. Nos yega, aña pasá segun mi nos a yega 68%. Wow. Ke men di, anto dikon tambe? Pasobra ora e kasonan ta ménos, nos tin mas chèns di traha riba e kasonan tambe. Anto bo ta mira tambe ku nos ta solushoná nan tambe, pasobra nos ta hinka basta den e kaso. Òf teknologia tambe moderno ta yudando ku tur esei, no? Tur esei ta yuda. Kiko segun bo yori Jules tambe ta guia na ku e kaso asesinatonan a keda abou asina? Bon, manera nos a indica e parti di droga, mi ta kere si ta un, bo tin diferente tipo di conflicto, tin un conflicto ku surgi diripiente, incidental, dos hende ta pleita ku otro, anto bo tin esun ku bisa planifica, adelanta, mi ta plania, mi ta bay liquida, dus e kuadra e parti di droga sigur nos a mira baha, bo ta tin un asunto di gang tambe, tabata hopi activo, ku tabata atende hopi ku otro, di un of otro forma pa loke ta e visibilidad di gang, so nan ta te ainda. En todo caso e visibilidad, presencia di gang wanneer ta tin algun aña cu un tiki guera contra di otro, el a reduci un tiki cu tambe a yuda pa kesey. Dus e gran mayoria wor di asesinatonan toch ta ta gevalnan cu ta presenta un tiki riba un riba un short term. Maar como awor e koe ta un trend ta, ke men a bisa bo ta haña bo por ehempel cu un decada tur cos ta bay rustig, despues un decada e cos ta bira bruto bek. Mi ta kere e ta e ta relatá tambe na ki ki problema ta ta surgi un tiki den den e mundo ei. Si si tin un konflikto ta surgi hopi bia di un un rep deal ku no bai bon esun ta kuminsá mata esun anto Mester ta bin bin un bek tipo pa di bo di ori. payback dus ta yaba tin un un sirkulo asina ta ta surgi. Pero e ta kana e ta kana tambe huntu ku ekonomia tambe. Mi por bisa bo son ami ta yama anto mi ta kere hopi hende tambe un yo-yo effect. E ta bon awor aki, bo ta mira e ta sigui bon, e ta sigui bon, tin un momento bo ta mira e ta lanta bek. Tin un palabra ku hulandesnan ta usa hopi anto hopi hende no gusta usa anto nan ta komprende ke palabra ta. E palabra nan ta usa nan ta yama e palabra ondermijning. E palabra ondermijning ei ta bisa hopi kos. E ta bisa bo ku tin kosnan, vooral ora ta organisa, ta bisa tin kosnan ta krimennan ta wòrdu Dus het, um, hoe sa? Dat pasa, crimen ta pasa de un forma organisá. Banda di esei, e ta mishi ku lokual ku nan ta yama e bovenwereld ke onderwereld. Ke men hendenan den gobierno, den Status, kesa- hendenan ku status bon, sí, alto. pero den e mundu bon. Ja. Den e mundu bon, hendenan korekto ta drenta e mundu den e mundu baho, Ja. Men e kriminalnan asina ta drenta den e mundu bon ei tambe Maar como ne? pa nan logra sea laba nan plakanan etcetera ku kon asina. Den mundu di droga bo ta hasi e hopi. Ja. Ke men e droga ta bini nan ta laba nan sèn den e mundu. Nos siempre esei name korupshon. Mhm. Banda di esei ta bini ora ei e droganan ku ta keda den pais ta bai bin bo ta haña hende ta kuminsá usa droga. mas usa droga, etcetera. Porque men ta keda na traficacion so yori. Sí. Anto ki bo ta haña yori? E comunidad ta tin un problema. Pasobra bo ta haña yen droga, mester hende un drogadicto, mester nan cosnan, nan ta bay horta, pasobra ya e culpa mester. Ke men henter esey nan ta yama un tiki e ondermijning cu ta e desaroyo den e comunidad tambe ta wordo tacha di forma cu hende ta biba na drechi mas. Anto E koe bo tin evita. Ora mi bisa e yo-yo effect ei, nos a kuminsá haña señalnan atrobe ku tin basta hende ta kuminsá guli atrobe bai Hulanda. Ja. Den temporada ku ta tin e gulimentu ku konei, bo ta mira ku nan ta usa avion pa bai Hulanda etcetera. I ora bo ta bolbe mira bèk atrobe e problema ku sèn ta kuminsá drenta riba e mundu ilegal, nan ta kuminsá keme, bo por kuminsá haña bo ku Nan ta manera Anjus a splika wori, rip deal, en bes di kosnan kana nechi, nan ta hasi kosnan robes, ke me e mundo ta asina ta kana. Anto. Pero bo por predisi esei toch? I mean, bo No, por pero predisi. nos Como ta, como ta deal ku ne ora como cuerpo? No, ta así nos bisa, mane, si nos sa awor aki bijvoorbeeld, nos tin ku stop e, promé ke bira un kos, un problema grandi. Korekto. Anto, un dje voorbeeldnan ta kuma bisa ku e droga ta kuminsá drenta Kòrsou atrobe, pa e kuminsá bai richting Hulanda, etcetera, Gulí, etcetera, anto nos tin ku pak e op. No nos pak e op di diferente manera, atrobe nos hasié hopi be kaba, anto e mesun formula nos ta bolbe usa atrobe. Comprende? Bo inteligencia ta kuminsá traha bon atrobe, ban den tereno atrobe, ken ta bezig, etcetera. Asina bo ta keda kana. Antes ta tin un medida mes, mi ta duna bo, nos ta tin cero tolerancia. Antes, bo ta kòrda, ora ta tin un problema di droga, e aña mi si tur hende bo kòrda ta tin 53 morto den un aña. Sí, mi ta kòrda ku ei. Sí. Kòrda ku ei E tempo ei tambe ta tin gulimentu ku tur eseinan. Te despues a introdusi e machine na airport. Juist. Anto esei tabata un di e kosnan ku a bini, ta body scan atrobe na airport. Ta tin kos ku ta tin mag di hasi, pero awor ki no ta hasi mas ta kitament di pasport pa hende. Tur eseinan tabata hasi ku a domina, ke men zero tolerance, tur esei a domina e situashon. Anto esei mi ta bisa e efekto di yoyo ei pasobra awor ki ta bou, pero si bo laga e kos ei kuminsá atrobe, anto e ora bo ta bolbe haña e mesun desaroyo atrobe. Anto bo tin ku par'el promé ku e bira un problema grandi. Awor, violencia domestico, no Jules? Tambe ta un rol den tipo di e ta mará na un asesinato of tipo asina pasobra e ta kuminsá ku un violencia domestico. Ami sa, mi sa di amigo of amiganan of konosínan ku sa tin relashon basta, na ingles nan ta bisa rocky, anto e koe ta guia na, bo sa, mishimentu ku otro dal otro. Anto, tur bia mi ta teme ku e dia ta yega ku un di nan dos ta wòrdu matá. Ke men, algu asina tambe lo bo por relatá na dje? Pasobra naturalmente bo tin un krimennan manera nan ta bisa pasional ku ku ta surgi, depende di tenshon ku surgi den relashon si òf no. Dus esei hopi biaha ta kos ku bo por manehá komo kuerpo. E tipo di insidentenan ku bo por primira bo riba dje. Loke bo ta purba si e ta un prioridat den kuerpo Loke bo ta purba ta kaminda e ta sosediendo frekuentemente na adresnan ku bo ta hañando señal ku tin maltrato ta tuma lugá. Ora esei huntu ku buurtregisseur por ehèmpel huntu ku otro instanshanan bo ta purba di intervení. Por splika buurtregisseur e konsepto un ratu? Bo mester buurtregisseur ta e persona ku tin un área asigná. Un polis. Si, korekto. E ta un preparashon pa esei. Anto den e área eigentlik e tin ku sòru pa e seguridat den su área en general. Un di e temanan por ehèmpel ta Crimen den e cuadro di relacion. Uri e hunto cu su partner tin cu inventarisa e adresnan caminda polis ta bayendo frecuentemente. Caminda tin problema, entonces bo ta wak eigenlijk ki tipo di yudansa bo tin cu ofrece nan hunto cu instancianan. No ke polis, juist, mi bisa, no ke polisnan mes ta haci esey, ora y nan bo ta bin cu instancia cu ta haci trabou maatschappelijk, tipo di kosnan asina. Sí, korekto. E ta un regisor ku eigenlijk e tin ku guia, trese huntu tur instanshanan pa huntu deliberá oke ki ki aanpak nos ta bai usa pa e kas di famia. Kende bo ta evitá ke ta bai eskalá òf ke ta keda tuma lugá. Di p'esei te einan nos intervenshon ta yega, no? E insidente ku ta surgi djai pa mañan eksplotá. Unda ke sifranan ta mustra awor aki over di maltrato doméstiko? violencia domestico? Bon, te ainda eigenlijk nan ta, nan ta keda haltu cerca nos den areanan, laga nos bisa area pariba ta un area di atencion actualmente, caminda cu esey sigur ta un tema di prioridad den e area eigenlijk cu nos tin cu ban atende. Anto bo ta kere ta e ambiente den e area ta ocasiona esey? E tensionnan cu por surgi, bo tin aspecto di cultura sin mas cu otro ta un rol, uso di alcohol despues di fiesta con esey ta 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 ya escala bira un den otro su costumber si of no di atende esey soluciona e problema di violencia. Cu nos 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 machismo na e islanan Caribense ta un rol den e totalidad aki of no ta algo cu ta tene cuenta cune ora ta trata e cifranan aki pa analisa cu kisas e ora esey ta e loke nos ta bisa e e e motibu pakiko esaki ta guia hopi bia na violencia dometico domestico. Ya no ku nos tin nos mes investigashon sientífiko ku nos a hasi pa esei pero bo ta mira si den ku entrada di bo ta sierto kultura, nashonalidat, bisa aspekto di bebementu ei frekuente, hopi riba kaya etsetera. Un tipo di kustumber tur dos ta bebe dus bo por bisa. Semanalmente, sigur den weekend, patruya tin ku atendé kasonan relashonal, anto esei ta nifiká eigenlijk ku dos partido ta wòrdu detené. Hopi bes la ta kai di tur dos partido un banda, anto ta wòrdu detené. Dus. Anto kon, pa mi parke tur riba esei, mane durante di covid, ku bo tabata tin ku hopi hende no por bai snack òf tipo di kos asini, e nan mester a keda kas. Bo tabata wak e sifranan ta otro for di loke ku normalmente bo ta eksperenshá awor aki pafó di covid? Mi sa ku bo tin e sifranan huntu ku bo. Mi no tin di for di e aña ei huntu ku nos, pero e tempu ei estando huntu, kedando huntu den kas ku tur e tenshon ku tabata tin tabata naturalmente krea mas posibilidat si pa bo haña ku konflikto etsetera a surgi. Dus pa loke ta e kuadro nos a mira un tempu un subida. Te ku aña pasá ta tin un subida, awor aki e ta parse di ta nivelando atrobe si awor aki. Loke mi bisa nos ta tin na kandidat di loke mi bisa denunsia ku wòrdu hasi aña pasá shen 72 e aña aki nos ta na 123 te ku ainda kaminda ku denunsia a wòrdu hasi anto. Hopi Pasobra tin- kasonan no ta yega na denunsia tampoko. Hopi kaso no ta yega na denunsia. No, bo tin por ehèmpel un kandidat di 440 laga nos bisa melding ku a wòrdu hasi aña pasá versus 172 denunsia. E aña aki bo tin Ki te ki te verschil? Ki men ki ki bo ke men ku melding? Laga nos bisa nan ta hasi un notifikashon ku ta tin un insidente a tuma lugá. Ok. Ku ta tin un kaso maltratá, pero al final e persona no ta desea di hasi un denunsia. Oh. Bo tin un verschil por ehèmpel dus di 325 melding ku nos a haña, dus kendenan ta yama pero e haña aki, pero solamente 123 denunsia pues. Ku otro palabra si ami ta mi pareha yama Lala. Ande ora e loke mas hasi ta ma da Lala. Ande ora Lala ta bel cuerpo polis a bisa cuerpo, ey, maharo dal mi. Sí, of famia, bisiña ta yama. Of ken ku ta. Ando kiko pasa e ora e ora cuerpo puntra Lala, ok, bo ta hasi denuncia contra di Maharo? Lala ta bisa, no, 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 leu mas e kos ei. Sí, korekto. Awo, dikon bo ta duna nan e opshon ei? Dikon bo no ta hasi algu e ta lei ta proteha ku bo tin ku e persona apesar ku el a haña e sla ei tin ku tòg hasi un denunsia? E polis normalmente loke ku e mes tuma nota di dje e momento ei depende e e herida etcetera e maltrato e mes por hasi naturalmente su su parti pero bo ta keda un parti importante si di e persona ku tin ku tambe tuma su Responsabilidad. Sí, sí, hopi bia e, e, e conexion que tin, trabou, etcétera. Hopi bia ku, ku e, e mancha específico no ke tuma e, e stap ei. Awor bo bisa ku tin kuater shin piku meldingen. Ku bo sa mundialmente of mi, mi, mi sa, bo sa por bisa tambe. Um, kuantu bia, kuantu porsentahe meldingen nan ta for di loke ku ta, ta premirá ku normalmente ta tuma lugá. Mi nan bisa, e aña aki 400 meldingen. 400 den meldu. Pero potenshalmente na Kòrsou por ta e ta 1000 ku a tuma sla, pero ku 400 so a meldu, òf potenshalmente 600 a tuma sla, pero ku ta 400 so a meldu. Boso sa e sifranan ei? No. Esei ta e kosnan. Nos nunka no hasi investigashon riba e parti ei, ke men di bon por nunka bisa presis kon e kos ta. Kon e kos ta. Sí. Ok, duidelijk. Esei ta ègt bo tin ku bai na manera nan ta bisa yega den dark numbers nan manera nan ta bisa pa bo yega na e informashonnan. Enton eseinan si nos no tin. Kosnan ku hopi hende tin hopi molèster di dje tambe ta ta hòrtamentu di outo anto kiebro den kas di hende. Kon, kon, kon e desaroyonan ta rondó di esei? Ken por bisa algu? Alice, Jules, ken? Bon, segun mi ta mesun como a konta pa e parti di um, bisa e asesinato, mesun kos. Nos ta tin un aña ku nan tabata pik haltu, pero despues tambe nan a baha. Ah, e mesun efecto otro vez. Sí, okay. Mesun efecto den mayoria di ke men di, loke mi ta bisa aki, e ta konta pa atraco tambe, e ta konta pa ladronisia auto, etcetera. Um, lokual ku nos ta mira, si, ku um, hopi kos awor ki nan ta pone hopi atenshon riba dje. Men di, si un auto wòrdu hòrtá, kompará ku antes, anto ta komprendibel tambe. Bo ta mira tin hopi atenshon riba e outo ku a hòrta ei, kompará ku e kuatershen nos ta tin, segun mi tin nos ta tin treshen i piko. Awoki nos ta bou di doshen. Pero awoki tòg kada un outo ta un outo, anto media a kambia. Media ta pone hopi atenshon riba sierto kosnan, bo a bisa kompará ku ántes. Anto bo tin di tur hende un tiki, ke men di no ta racho. Loke bo ke bisa antes asina ki bo ta sa ku un Toyota Tercel por ehèmpel por bira víktima di koi. Sí, pero no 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 esei mi ke men. Mi ke men tòg ku dor ku tin ménos kos ta pasa, bo ta pone mas atenshon riba e kos ku ta pasa. Sí. Anto einan nos ta ripará ku Bo ta bisa, si bo, si bo ta tin ku reklamá antes, bo ta bisa 400, nos ta tin 600 outo hortá den un aña. Bo por mira awor aki, bo ta bisa ku ta boi 200. E ta keda manera un notisia grandi ku bo tin un kantidat, pero bo bai kompará ku e añanan ku awor aki, e ta kompletamente otro. Pero e ta organisá? Media, media kambia. Enton Pero e ta media. organisá, e hortament di outo ta organisá e ta? Sí, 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 e ta organisá. Dus bo ta mira ku e ta subi baha segun ku e Tin ta hasi detenshon di un grupo, bo ta mira mesora e e kantidat di hòrtimentu di outonan ta baha. Dus e ta e ta sosodé mayoria bes di un tim. Kuantu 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 polis tin na Kòrsou? 677 nos ta na ongeveer na tur, mi sa kasi 700. Bo sa dikon so na Kòrsou kasi un salashi no ta keda skondí. Un hende ta hòrta outo, I ku mi nos tur sa ku hende ta horta outo. Un hende ku ta parti sla, i ku mi nos tur sa kende ta pasobra nos komunidat ta asina chikitu ku un hende koni no ta keda skondí kasi, ke men ta kasonan hopi eksepshonal. Dikon tòg e kos ta yega asina lou ku krimen ta logra òrganisá su mes te pa nan hòrta un kandidat Te pa na e momento ei numa ta kue nan arestá, pero hopi doló a keda okashoná kaba. Ora bo ta bisa ku hende sa kos tambe no, mi tin ku bisa bo bèrdat si ku hende ta papia ménos ku ántes. So palabranan manera snitch ta kai ku tur e kos ei. Bo ta mira hende ta papia mas ménos ku ántes. Pero inteligencia. Dikon nan ta papia menos? Bo sa nan sinti nan amenasá òf nan ta keme, pero tin be tin be nan sa mes ku ora nan ta bo bisa nan bisa nan duna un denunsia òf nan testiguá nan ta pensa ku ey e persona lo ta bin mañana Dios ke bin hasi mi algu pasobra dame papel pa dje sa di mi etcetera. Bo ta haña hopi hende no ta papia e kos ey ban bisa E ta stroba tambe hopi kaso di wòrdu solushoná, anto bo por komprendé e hendenan tambe pa pa nan siguridat hopi be nan ta papia, anto hopi be te ora ei ta base di inteligensia nos tin pa e buska modo di wak ku nos ta haña kosnan ei, pruebanan forensiko etcetera nos ta purba keda haña kamara etcetera nos ta purba den haña telefon, tur esei ta por yuda nos pa nos por yega Na solushoná e kasonan ta. Kasonan tambe, si. Ke men esei ta un realidat si. Mi tin ku bisa hopi hende ta papia ménos kompará ku ántes. Anto semper nan ta pone dilanti si ku nan tin miedu di papia etcetera. Pero e motibu pakiko mi a puntra si nos kuantu miembro di kuerpo tin, pasobra nan tambe ta kana rònt, nan tambe sa na unda e konan ta. Bueno, mene Jules, loke mi ta wak ta, por ehèmpel, mi sa bon bon ku sierto bario tiene ta bende droga. Bo sa e zakjes nan ei? Tur hende sa no ken nan ta, pasobra tur hende sa ku tin abo di un bai pa bo kumpr'é. Dus, mi ta fló di kere ku e polisnan na Kòrsou no sa dikon hende ta logra tòg di òrganisá su mes te ku e ta keda bende sufisiente droga. Bon, ta un eskoho ku nos ta hasi hopi bia pa kapasidat, realmente bo no ta atendé ku kada un kaso individual, pero bo ta konsentrá riba riba e kasonan mas grandi segun bo kapasidat tin, bo ta repartí bo kapasidat anto ku tempu, dus segun ku haña kantidat di melding, segun ku proseso bal nan wòrdu traha dor di e polisnan, ora bo ta yega na un kaso bisa okey, awor ke nos ta duna e kaso atenshon. Dus eigenlijk bo tin un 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 grupo eigenlijk den kuerpo huntu ku Ministerio Públiko, den stuurgroep, Nan ta determiná eigenlijk a base di informashon ku tin, diferente tipo di melding, denunsia, kaso ku presentá, oke, kua kaso nos ta bai dediká tempu na dje, riba e kaso i nos ta pone nos kapasidat. Bo komprende. Anda esei ta konta e ora i laga nos bisa no solamente por ehèmpel un bendimento di droga pero por konta tambe ku ladronisia di outo òf algu asina tambe. Riba tur kos. Riba tur kos. E koko nos ta bisa, e koko nos ta yama informatie gestuurd. Mi sa ku bo a tende e palabra ei, nos Sí, papia mi a tende, diferente, sí. diferente bes nos papia informatie gestuurd. Anto informatie gestuurd ta laga bo keda monitorea tur delito. Tambe bo ta keda wak kiko ta subi, kiko ta baha, anto a base di bo aanpak tambe. Tambe si bo ta paka ladrones di auto, e ban bisa e personanan ku ta komete e delito ei por mira ku e muchu énfasis riba dus e polisnan tin hopi su aanpak riba dje ta hopi grandi ku nan ta prefera ora e kambia pa un otro delito. Nos ta mira monitorea ora nos ta mira ey ladrones di auto a baha nos ta mira un otro ta subi dje e bandanan. Pasobra e nan ta Kaminda ta mas konfortabel nan ta schuif. Anto nos tambe ta fleksibel riba e parti ei, ku nos tambe ta mira lokual ku ta subi, nos ta pakean, ora e baha, nos ta keda monitoreá, keda wak. Anto esei ta e trabou di informátika stuur tambe. Ke men keda keda wak bo sifrasnan, monitoreá, pone bo aanpak, si bo aanpak ta bon riba e kos, bo ta mira e sifra ta baha, anto e ora ei bo ta wak kiko ta sosodé. Anto, sorry di bisa, manera mi ta bisa, e no ta den un otro delito. Por ta nos ta pakan den tal ora, nan ta skohe un otro ora. Nos ta pakan un bario, nan ta skohe un otro bario. Ke men ta schuif, dan tin kaminda nos men nos sa ku un kos outomátika e ta. So hende ta sinti ku mi ta bon kinan, nan ta bai hasi un otro konto. Nos ta keda monitoreá asina tambe. Laatste momento nos tempo a yega, pero nos ta bai tin un episodio mas ku nos ta ban dediká riba e tema aki. Pasobra un kos sigur ku ta bon pa sigui papia riba dje ta e parti di kita tur, ku ta un kampaña mi ta suponé. Pues laga nos bisa nos ta keda te awor aki akinanan ku e episodio aki. Laga laga e fungi komo algu kurioso pa e hendenan por wak e siguiente episodio ori. Mi kier agradisí bosan pa bosan presensia i laga nos bisa te próksimo siman ku e siguiente episodio. Bon, danki. Danki man.